Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, Partai Gerindra Kalimantan Selatan sukses meraih suara signifikan pada Pileg 2019. Dengan perolehan ini, maka menargetkan pada pilkada serentak di Kalimantan Selatan tahun 2020 mendatang untuk mengusung wan memenangkan kadernya menjadi kepala daerah. Seluruh kader pun diminta untuk berjuang memenangkan kader Gerindra pada Pilkada 2020. Partai Gerindra Kalimantan Selatan sukses meraih suara signifikan pada Pileg 2019. Dengan perolehan ini, maka menargetkan pada pilkada serentak di Kalimantan Selatan tahun 2020 mendatang untuk mengusung wan memenangkan kadernya menjadi kepala daerah. Agar memenangkan salah satu kontestasi tersebut, Partai Gerindra Banjarmasin menggelar konsolidasi dengan mengangkat tema peningkatan peran kader Partai Gerindra Banjarmasin sebagai penyambung aspirasi masyarakat wan kesiapan menyongsong Pilkada 2020 di Hotel Grand Mentari, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, malam Minggu 14 Desember 2019. Dalam rangka menyampaikan nantinya. Kalau karena ini ada juga yang terhormat Pak Haji Samani, kader kita, insya Allah yang mana nanti kita akan bersama-sama berkolaborasi dalam mempersiapkan menyongsong pilkada nanti di 2020-2024. Kita berharap nantinya adalah kepala daerah yang akan terpilih adalah orang-orang dari kader Gerindra. Yang harapan kita agar semua aspirasi masyarakat Kota Banjarmasin ini bisa terlaksana dengan baik. Ketua DPD Gerindra Kalimantan Selatan Haji Abidin wayah ditakuni Prima TV berharap Partai Gerindra pada pemilihan umum 2024 mendatang hendaknya mampu menang memenuhi ambang batas parlemen sehingga kada mesti lagi berkoalisi untuk mencalonkan pimpinan daerah. Seluruh kader pun diminta Haji Abidin untuk berjuang memenangkan kader Gerindra pada Pilkada 2020 untuk mendapatkan baik wali kota maupun bupati. Karena sesuai arahan DPP, Partai Gerindra kada hanya ingin mencetak unsur pimpinan dewan, tetapi jua mendapatkan kursi kepala daerah. Kegiatan konsolidasi ini, ujar Haji Abidin, merupakan tugas pokok sesuai nang diperintahkan DPP, kada hanya digelar di tujuh kabupaten wan kota nang melaksanakan pilkada, namun dilaksanakan di 13 kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan. Saya sudah beberapa kali dari awal saya pimpin, apa, saya jabat ketua DPD Gerindra, berusaha untuk orang-orang Gerindra bisa menang. Itu berusaha semaksimal mungkin dari tingkatan provinsi, kabupaten, dan kecamatan. Nah, berusaha semaksimal mungkin DPR Gerindra dari kader Gerindra, kemudian bupati Gerindra dari kader Gerindra, wali kota dan gubernur. Sementara itu, Ketua DPC Partai Gerindra Banjarmasin M. Yamin memadahakan, konsolidasi ini untuk merapatkan barisan wan menyerap seluruh aspirasi di tingkat PAC maupun ranting. Karena segala masukan di tingkat kecamatan hingga tingkat kelurahan sangat dibutuhkan untuk mendorong kader nang maju di Pilkada 2020 mendatang. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin ini pun berharap pengurus PAC maupun tingkat ranting bisa lebih mendekatkan diri ke warga untuk menyampaikan visi misi Partai Gerindra. Kita berharap kawan-kawan di kepengurusan atau ketua PAC atau ranting bisa lebih mendekatkan diri kepada masyarakat dan menyampaikan visi dan misi daripada Partai Gerindra. Dan yang mana juga ini pastinya kan adalah silaturahmi kita halal bihalal dengan seluruh kepengurusan. Ada kaitannya dengan pelaksanaan pilkada di daerah ini hingga adanya pengumpulan kader? Ya, pada prinsipnya dan pada intinya memang pada hari ini juga, bahwa hari ini kita juga merapatkan barisan lah, seluruh kepengurusan, merapatkan barisan, mana setiap kepengurusan di ranting-ranting ya, nantinya akan memberikan masukan, masukan, masukan siapa yang pantas, yang cocok daripada kepala daerah ke depan daripada kader Partai Gerindra sendiri, harapan kita. Hari ini kita juga melakukan sekalian pendidikan politik terkait peran daripada kader maupun anggota DPR yang akan terpilih. Ini akan menyampaikan aspirasi-aspirasinya melalui ketua-ketua ranting. ada tujuh kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan nang melangsungkan pilkada serentak di tahun 2020, yaitu Banjarmasin, Banjarbaru, Balangan, Hulu Sungai Tengah, Banjar, Tanah Bumbu, wan Kotabaru. Jua pemilihan gubernur Kalimantan Selatan. Sedangkan Partai Gerindra menyiapkan kadernya M. Sam'ani wan Ilham Nor sebagai bakal calon wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin untuk pilkada 2020 mendatang.